Tere õhtupoolikud, kallis Paljas Porgand ja me oleme siin Basiilikus, Tallinna kesklinnas ja mina olen siin juba vana külaline, käin nautimas vegan menüüd. No, ma tõesti ei tee praegu sellist reklaami, et ma olen nagu tahaks pugema sulle või kuidagi midagi kellegile pähe määrida. Et päriselt ka, ma käin siin üsna tihti ja kui mul on ikka kõht tühi, aga samas ma ei taha ennast nagu õgida täis, aga ma tahan, et kõht saaks täis. Ja tervislikult. Ja tervislikult, loomulikult. Ma tulen ikka siia, sest ma ei ole pidanud senini pettuma selles menüüs, kuigi inimesed arvavad, et okei, et ma ei ole liha suur sööja tegelikult ka, aga ma mõtlen, et kui ma olen võtnud kaasa mõne kaaslase, kes on ikkagi selline liha poole pisut kreemi ja pakkunud sinu näiteks seda burgerit, see nüüd oli Portobello seinega, issan, no absoluutselt kõik on nagu lummatud olnud sellest, aga nüüd on kevad käes, talv on möödas, nii või naa isegi lihasööjad tahavad vähem lihasüüja ja täpselt nagu moes ja muusikas ja kõiges muuski, juhus toidus on ka nagu sellised perioodid, et nagu trendid. Perioodid ja ma rääkinud sellest, et tuleb kevad suvi ja ma tahangi kergelt süüa. Ja sa oled nüüd teinud siia uue vegan menüü ka. Kevad suvi. No ütle nüüd, mis on nüüd väga trendikas sel kevad suvisel hooaja? Toidulaud. Ma arvan, et kindlasti midagi kergemat. Hästi palju tulevad veel igasuguste smoothie salati menüüdega. Aga see on nagu iga aastane asi, et see aasta võibolla keskendutakse kõige rohkem taimsele kusjuures, sest oled sa omnivaal või oled sa vegan või lihtsalt taimetoitlane või on sul lihtsalt mingid teatud asjad, mida sa ei söö, siis hästi palju keskendutakse sellele, et vähendada oma kohtlist jalajälge, et tarvida võimalikult palju rohelist, et pakkuda oma kehale võimalikult palju toitaineid. Et isegi kui inimene tarbib kodus liha, siis ma olen tähelepanud, et paljud teevad seda nüüd kord nädalas või enam harvem. Ja tegelikult minu vegan menüü see uus on nüüd just selle mõttega, et meil on siin ikkagi basiilikus ju pitsad ja pastad ja wrapid ja särgid ja värgid. Et see kord keskendume siis sellele, et tule ka vegan või mitte vegan, kes sa otsustad liha täna mitte süüa, siis tule ka siia ja sa saad siin kahte erineva pitsat. Üks on pepperoni ja suitsujuustu. Ja siis teine on ka siuke pürtsikam, et siin on igasugused erinevaid pitsasi. Meil on ahjupasta, mis ei sisalda juustu. See on näiteks tehtud köögiviljade baasil, nii et sa võid seda juustupastat, mis on tehtud plataadiks ja porgandiks, nautida jumalapatuvavalt, et see ei ole koore baasil, see ei ole juustupaasil. Ja burgeri meeskui sisse, sest tõesti see oli hit ja inimesed kogu aeg kirjutasid mulle, et see on nagu... Seda ei tohi ära võtta. Jaa, ärge võtke seda ära. Seesari salati tõime sisse, sest seesar on ka siuke klassika, mida igaüks tahab ja lisasime sinna tofut ja vrä. See on nüüd parim uus tulnuk. Mul on juba kümneid inimesi kirjutanud, et see on parim wrap, mida nad kunagi saanud on. Ja see on väga suur kompliment mulle. Nii et tulge ja prooviks järele. See on väga kõhtutäitav ja ta on peegi palafelitega, mis mul oli ka eelmises menüüs tegelikult sees. Aga need olid nii maitsvad, et me ei tahtnud nüüd välja, et ainult neil uue kuju nii-öelda. Et siis, jah, ma arvan, et selle suve kevade trend on tegelikult see, et võimalikult vähe nii-öelda avaldada loodusele mõju ja võimalikult palju toituda taimselt, oled sa vegan või ei ole. Et ma ise ka, ma ei ole 100% vegan, ma ei klassifitseeri ennast kuidagi, küll aga ma lihtsalt armastan vegan toitu, ma armastan tunda oma kehas kõiksuguseid toitaineid ja vitamiine, mineraaleid ja toitust ainte, nii et kevadele suvele säravalt vastu ja kõik. Tervislikult toituma! Okei, ja kes ei usu, siis vaadaku meid. Me näeme suurepärased välja, aga arvake, mis on selle põhjus. Toitu!